Kardom, solangdo Karbi arat do-an aphan pusitame neli pen kardom nangpachirlo. Pini labangso video kabonda pon nangkok mate nanglitum athengno kevan nangkok alamthe ke lapu helo. Ilitum kachinghon asong apo, alangli spokesperson lo, Lamjai Sarpo, alangli Angtong Engti Kathar. Alangli non malom keso lok, pu lake madu ta chinilo nanglitum, social media along anta me chethang tuplo. Social media along sitame chethang tuplo. Nanglitum madu ta chinipo mate theklong tahai po, lasi non dak Diphu Medical College alongsi keso chelanglo, sitame ladak abangke un-edetlo, un-edet pen ajoksi ha Dimapur an pon nanglo. Lapen alangli keso keme daphrang aphansi madu pu ha korte ingjir no madu solangdo Karbi arat do-an pusitame alangliphan hirjume pidun nang. Hirjume pidun nang, lapen ke keso keme daphrang aphan. Non abangke keso ta alangli komuchotlo pusi birta longlo, lapen neli pusitame nening arong lunpik anlo. Lasi alangliphan ansose kapame daphrang ansose akai a-ok apran ason an mane kapangtang dunji aphan le ilitum kadokave pusitame hirjume ning aklong pen le hirjume pidun nang, anam hirjume hang pidun pame lonang. Alangli ke aphan pusitame choningrilo, inut banghini akorte mate ingjir atum sitame di alangliphan, alangli keso pordahan ahut pusitame thima rengma pu-an pin ahut pusitame alangliphan me inut no comment lason ketok un tap pen kangnek un tap, kangnek dun choi lapu ahoi ta do. Lasi lapu hai abangke madu pusitame kesung pote isivetlo, nangli le sung ba, neli le sung ba, alangli ba madu ma tame lahai kesung ahut abang, keso det ahut abangke ilitum abang, ilitum lason a-comment abangke pidundedet si akeme ma pusi neli ahin pen sitame choningrilo. Lapen neli labangso video kapondaji puke arjik dingpik anlo sitame la neli mobile abang ladak screen along neli paklang pondetpo. Neli mobile abang labangso video bonai hoi ahut, kabonai bom ahut, non ason che-record bom ahut, lam ningje lapu record pon bom ahut, mobile stand avedet pen ajok neli mobile abangke kloi daklo. Sitame non ning arong non abangke non ba screen abangke display abangke chelar longlo, lasi puthot neli video nanglitum athengno nangvanpi longlo lapen nangpaklangpi longlo. Sitame neli thang pan lam kaningje ta neli arji padingdelo, lapen neli lam ta an ningje thek ko abang kali, sitame la alangli akehai Angtong Engti Kathar aphan alangli kai ason, kai ateng, kai amang mate kai ason an alangli ok pran papame lonang, lapen ke hirjume pidun nang lonang ilitum ta. Lapuansi neli lamthe abang toni koklo, kardom.